ke Asia tumpen patur pipon CCEM ke manceng karditang crossing terang karliar ni kaciki mopon. Dhansari APHLC atum ni phuangbong Karbi Longri Saramai atum aphandia johang vek nangji kali bolote sodak pen ingsaiji. West Karbi Long Labor Union Wan atum pen son thoma puthak phirang kya mai ke phapon. Arup da sahem me ke chu hok vai chiplang de. Karbi Long BJP atumpen pherang kya mai ni pongsi APHLC mai phu IS retire je ai ka tharaphan lamboy ki pi. Aprang se birta kila rado anaphan kardom pajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe. Maker Hills District mate non ke Karbi Long Autonomous Council along CEM ang hoi kang ni cheng karlitang khorsing terang karliar ni KEC Art and Culture sai kamatumpen pater pipongsi aning kanwang ta chikimo bomwang bomsi piniphai kuni ni phaing ko raner kebar ni karlitang khorsing terang karli ingdeng troxikep ke chokarnita chikimo pon. Ada porphainer kebapor khorsing terang mirbiria long khorsing terang akumlina long milur kai pongsi chikimo ponlo. Laso phi khorsing terang Memorial Park akimia long ta khorsing terang akumlina long milur kai pon thusi chikimo asai dengpon. Karlitang khorsing terang akar jong chomrong mi padudun long wer japhan break jam adhorom pen arnam ardom pipon. Laso ka chikimo ponalong Karbi Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Singh Ingling, MLA Dor Singh Ronghang, EMs Mrs. Lapen kaprek manpeng kidotum chetongdun. 70 mane ingdeng troxikep laso alangli kichiarni aning kanwang tamini tum Karbi Long Autonomous Council pen talon pon bomang bomsi binyan ke ingdeng troxikep alangli la sopil thipen kache oi arni lo la se alangli kharjong ing thiriet pen siningang song ke do ye phan akapre ka dhorom ke doan atum mandalang phan mas prayer pedopon anam kardom la so saing ding nitum pedopon la so phibangel lom so bike tum je than chimung asaing ding bon. Manipura long ripen nangki be kuki atoma phan Karbi Long along dim klong pek thekthi APHLC mai phu je ai kathara methang political ali ke cho NJ phan ka bor I ke chokchi lasi Manipura long ripen ke wang kuki khai atoma phan chot kali kaprek pen ke wang atoma phan ta bang thek pon si ke toy thu je phan sai klem pon bom lu busi KACCEM Dr. Tuliram Ronghang pening je pon Penal itu phan pachinia lam the bangela puhino atumi head je kathar se press meet pi je kuki tum phan kiplung ji po honorable Tuliram Ronghang pusi palangli ansi harohat ele konsensia long pulun yang kangalong laso kapang da kalam kuki tum phan migrants tum phan Manipur pen ke ba kuki tum phan kiplung ji po alama puthak alangli pen an pulo dak bukulelong ke do Bongali Bihari tum aphan ke plung dekhe utol bolbilong do Bongali tuman plung ple habai polong do Bihari tuman ke plung pe PGR tum plung ple balam se lang pina ni yelo dala kuki tum ke la ke tribal inglong aso nilielang li phan ki puji ke nang to media hoi pen nilela sor kaning je la son hino nang tum ta la so mai long nang dun plong te Bangladesh pen ke bang Muslim no Bengali no daga bang ke longli apota ta pidek thela pen dimklong ta pidek the lai silo Bihar pen ke bang Bihari tum ta me akimi ke bang tum man ke longle pota ta pipe la pen dimklong ta pipe West Bengal pen ke bang Bengali tum bhan akimi ke bang tum bhan ke longle pota ta pipe dimklong ta pipe la penang par ta me kumane yong si non tribal aphan doko Karbi pi laso tribal tum ku pipi ma le ke long hola so ke long ana facility bang ke
non tribal phan to kok pulong te long le phelang abangke laso bangke pithek thei pusini tum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi ju Karbi Anglong Autonomous Council election aprang sini tum cheperai lo laso phi bangke ni ta di mahoso siam han pulo lang tum ta cheperai lo ningkan isia phi di mahoso tum ke lasi laso lam sikipu lapen ke tribal tahai tum tahai sita hu munupur pen ke banga kuki tum non ke bang hu bodolen men ke banga boro tum tribal tahai sita dak aron re pen nang ke doji laso longle phelang na nanga cheraji mizoram pen ke bang chakma pen chenglok marat pen chenglok mar pen chenglok lahai tum phan Karbi Anglong le dimklong ki piji ke la ke out of position lo la pen ke alang tum phan long le pota pen chenglok jata itum pipe Karbi Anglong Autonomous Council pen la Phaikuni ni phaingkora nerkebarni Karbi Anglong rong saramai atum phirangkia maikangni Kedamtang Phaikuni ni phaingkora trogarni Dhansari APHLC atum phirangkia maing nisi Nilip constituency ke parlo ramterang arongalong inut Karbi pipen parok puatumalam kia puthak rongasar atum ingsai dun thek thisi soarlo hamphang song atum pangsai rong pupen rongasar atum aphan lam arbok ponlo Rongasaramai Bisar kendar kadok avesta nitum rongasaramai fansina parjunai lapen nitum rongasaramai tumsi kangsaiji pusi alang tum cipulo tuki halalong akes do haladak tuki halalong akes bangke Karbi pipen bangasu keciasu alang li Karbi pipen kehang lo engke keciasu bang lo alang tum odlang no cuklem lo rong arat tum nepcek lo rong arat tum nepcek lo rong arat tum rong asar fan pilo rong asar bang pilo putu alang tum penanso tame alang tum media long cipilo o ni tum ke chong sai teomat women justice prong han pide na tum si alang tum si pang sai lo alang tum si adai reng ta pang lo pu rongasara tuma phan la puson kar bok pona lama puthak Karbi Anglong rongasara maya tum ningkang samsi chipaklang pon la sidhansari APHLC atum ni phuang bong Karbi Anglong rongasara maya tuma phan dia chuhang vek nangji dia chuhang hedat polute APHLC atum rongalong maikang nidama phan Karbi Anglong rongasara maya tum ben kham khedun chegi pusi Karbi Anglong rongasara maya tum sodak pen pachini pon Labangso phirangkia mayalong Karbi Anglong rong saramai kongchunbang harsing ronghang dunmai phu ramteron rapchunbang budhotaro bidisar Agustin Kramsa Dilip Singh Beatum chetongdun Pi ben parok pualam dulu hala sualam long bangke ni tum Karbi Anglong rong saramai ke thanga chini dunde lape hala daga bangke parok pi pen parok pu abang pinilam dulu hala sorong arong sarabang kali ni kalang ni lata hadak along sar kali ni kalang ne rong sar bangke nitum ke bisa rekidasi women justice from dum fansi odai koklu walam ben si lang tum nang karboki de tas hala sorong sar bangke Karbi Anglong rong sar mailong doma be malata ma rong sar kali ma kalang ma ni tum chini ne tas alang tum chini lor ben sini tum phanang bok nai alang tum chini lor ben sini tum phanang punai dong alang tum nang pu bangke je rong asar tum la Karbi Anglong rong asar tum lan ke plang plete nang litum ma choi dai si che plok nang ji nang litum association nang litum ma si che bhangi phunai pusini tum hana koi la sialang litum chini lor le pen ni litum hana koi bang ke ni litum bang che chak che ning duglo la sini tum bang ta apor pilo lan ni khong bong yong sini tum pan dia nang chwang he blote mu pen la pu ni litum ma secretary ki person si ni litum bang ta election ho noi ma non pen puista ni tum bang ta rong abang palu jia bangke ni tu abang ta birta cipi si kapalu le dia jia bangke ni tu ta kham khedang kok po pusini ni tu la central committee Karbi Anglong rong asara mai pen ang tu ham pachini dun lo ha Asia government hut rong care tarik pho hol some bi lo api congress government nang le throk mat api ge February tarik pho wan thuda February tarik pho wan dalamat rong care ta hini do koklo sita nona bangke Assam arlu ke do akar bi khe phananta rong care tarik ani sibat nang bi the kapot ke Dr. Tuliram Rohang sar phanta nitum hin Karbi Anglong rong sar mai tiripi hin pen rangli phana churu pajirlo lapen non
arni sipen pota keron along kiduk kila karat phan mithang pota chokle mundi tangka poisa abe mondol tom phan chingki tek the kadok abe pu akejo pen pota pi thek pot Dr. Tuliram Rahang sar phantani tumke suri suri kardom pajir ponlo lapen isonalam pudun thui pa Dr. Tuliram Rahang sar phan ke chunuri thui bang lalu ya non dak Karbi Anglong arlo ke ong dung along le forest arlo ke do la dhonsuri dordoli arija arlo buru khe tum ho angtan ban ke bang buru tum dak nang pleng selo lasi nilitum alang li phana churui bangke hadakta ansi sarte phangcho long le long eviction san thothi dakta na eviction pi nai pusi alang li phan chunuri ponlo batai nilitum chu phongta ifong dulu nilitum Karbi Longri sarmai phana kar bok tha bisar kendar tek the ja tek the pu la EPSLC asong tum nitu phana pu sta pini ani nitum ke EPLCC asong phan chot kali nitum angton hamphang asong ratede asong phan nitum 2015 pen April 5 tarik pen mahang pathek dat nitum chiklo jon bang mai long ta nitum maduas ratede asong phan nitum sorsar bon pe nitum pu bon pe sta no por nitum phanai pudun thap la bangke nitum lang tum chok che piklo pusin tum pura angse no ne phong na puthulang pulo tang te nitum central committee pen sin nitum la tiri pia song pen sin nitum ke alang tum phan action da ponang kopu mane nituma arong asarlong ke doan arong asarlong kami nitum ke padudong dat pare mo jitu election hota me nitum ke accept pon rekse sampurte Phaikuni ni phaingkor aner kebarni West Karbi Anglong Labor Union wana tumni jang Karbi Anglong lang haname thang sa hemalong phirangkia maikangni Karbi Anglong pen Nagaland hoila horijan Karbi Rongbari malong kitamtang phaikuni ni phai ner kebajo por phai hinia por om phuing ti pi kapin khat pen GCB ponsi hem paru pi era puthak ningduk chepaklang pon Nagaland border along ini tum kacing hana korte aing yera tum methang along ri methang adet chelai kom ning puyok selang tum Nagaland border along dulu selang tum kedu kapathir bangani tum churu par lo laban alang tum kabor I thega par bangani tum labor union pensitame alang tum phan churu lo alang tum methang adim chelai ni kom ning pojok kedu ajoy ni selang tum hadak kedu lo masi labang su ang bong kaciyok do na bang ala kompun tipi ko tambang ke chok che dalo athe alang litum le ke do paprang positame alang litum siga do paprang positame dak council pen alang litum pota doning bolo sitame pota kawiya jok lapen alang litum bang illegal ke chok che lo je alang litum bang hala bang su litum korte tum elitum kona so kali elitum korte tum si elitum kedu halada lasi hala so kedu dimalang ke alang litum mesen lo lasi alang litum along kedu kapathir ji bolong si alang litum la kechok ji tum manang punang ko or lang no pusi punang ko alang litum kamatha kili lidet ajok sini tumbang pini labang so press meet lang ke dengeng ko athe elitum Karbi atum kaching hon hello no nakinang solo kachera phele elitum nakinang solo la sihala bangsu edet cheraini guajo akamatha ke mek tum phansi aru ahem freedom thurong polo te labang chok chelo la sihala ki freedom atumangsi elitum labor union president me chok che bangsi polo la si lapen Karbi Anglong along kido inglong so khayatum an amithang along le ahem phuatum longle pata du etnang jipu ke isiatum pen bor iponsi radatum phan longle pata ke ron ponapot WKALU wanamei phu manap pramsa pen ke ECCEM phan kachuru pajirpon elitum kaching hon Karbi autonomous council atum sitame kidu ke lagara atum phan labang su longli apota ke ron pon abang ke nilitum la labor union pensitame Karbi autonomous council CM ka hai pendang lo alang long chera chetu dun MP la pen MLA tum sitame labang so sai nang tum ke deng thek bang ke nang tum Karbi autonomous council long chera chetu dun abang pulong tum han sitame
ini tum churu lo lapen Lasong sini jang Karbi Anglong dong kamukam revenue circle ke parlo kheroni hawaralong sarthi phangcho long lialong aron repen ke dut thiba tuma phanta ke tharle pon thega pot WKALU wanamai phupen KECCEM Dr. Tuliram rong hanga phan ka churu pa jer ponthu Borthol pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta sarthi phangchu along lesi dami nang tum Karbi long tum council pen bang so sai ke dengpon lo election ke dengpon nang churu lo lapenon ke bang jilang VGR long si tami nang tum Prabjen pen bang so sai ke dengpon ji phansi dengpon pu bang si tum la lebar union ka si tami ning thelo kasi letum nang tum yang si la bang so sai dengpon lo prote lang so se nang tum si tami arnam he jume long ko la lang so se Karbing bang arat abang pu bang pi he jume si tami long pu kasi ni tum la lebar union ka si tami nang tum phan ning nang pa thedon la si Khatkhati police station e parlo gatam basti arup das hem kedam tang phaikuni ni phaing ko da truck si por phai plia por hem me ki chu hok bai chiplang det Bangso hem me ki chu Abirta Khatkhati raikom sai ki atum birta longsi raikom sai ki lapen Assam Fire Brigade lapen Nagaland Fire Brigade atum pali dunlu bonda hem me ki chu ahir kang tang raga jok hem me ki chu pajok dun un ederlu Laso hem mi kichu along arup da satum kichu bir tipon ong dunga sonamung mi kichu hokwai chiplang piatni bonta muni datum areng hu kisudun abanga velang Phai koni ni phaing kora nerkebarni Karbi Anglong BJP atum pen phirang kya maikang ni Laso phirang kya mai long alang li tumpen kaning jepon ki APHL siamai phu ja ai ka tharpen kaning jepon Manipur along rialong suluk sudak atomon ke japen ongdung kukia khaitum Karbi Anglong arlu kewang atumaphan relief camp biponangji lapen Chiklo Joni Don Thoma Phisi Manipur gov atumaphan pachini thusi Karbi Anglong along relief camp kedo anakuki atumaphan Manipur pachepon thunangji pu kaning jeke chokchi Bangso along APHL siamai phu lapuson kaning jeke methang political ale phanchot lasi political ale phan pen angtan pen kewang atuma phan dim klong ke pek ji aronavi lasi KECCEM Dr. Tuliram Ronghang matha pamisi Manipur pen kewang kuki atuma phan ke toy thu edja sai ke dengki isi ke mesenang theklo pusi alang li tumpen la so pherang kya mayalong lamjai pon Their party is fitting reply, a counterpoint to the APHLC statement. Paragraph 1. The APHLC's concern for the Kuki refugees is understandable. However, it's important to recognizing the unique position of the Karbi Anglong Autonomous Council as an autonomous district protected under the 6th schedule of the Indian Constitution. This autonomy grants the council specific powers to regulate its territory, including matters of immigration and settlement. KAC has a unique responsibility to safeguard the rights and interests of its indigenous population. Any influx, whether from within the state or outside, can potentially strain resources and disrupt the climate, social, and ecological balance of the region. Point 2. While the Council has a moral obligation to assist those in distress, it also has a duty to protect the rights and interests of its indigenous population. Uncontrolled influx, even in humanitarian crisis, can strain resources and potentially disrupt the delicate social and ecological balance of the region. Point number 3. The APHLC selective criticism of the Council stance on refugees is disingenuous. The Council has consistently opposed illegal immigration and encroachment, regardless of the ethnicity or religion of the migrant. It's important to acknowledge the Council efforts to address the issue of illegal immigration, including those from Bangladesh. Point number 4 and 5. The Council's focus on addressing the issues of illegal immigration is a legitimate concern.
The influx of migrants, whether from Bangladesh or other states, can have significant social, economic, and environmental consequences. The Council efforts to protect its territory and its indigenous population are in line with its constitutional mandate. Point number 6 and 7. The APHLC allegation against the Chief Executive Member, Dr. Tuliram Ronghang, and the Assam government are unfortunate. The Council has been actively working to address the issue of illegal immigration and protect the rights of its indigenous population. The APHLC's allegations about the Council's intention are baseless and politically motivated. The Council has consistently worked to maintain peace and harmony among its diverse communities. It's unfortunate what the APHLC is resorting to such decisive rhetoric. Point number 8 and 9. The Council shares the concern of the APHLC regarding the violence of Manipur and the human rights abuses committed there. However, it's important to address the issue of illegal immigration and encroachment within the region, as this can accelerate social tension and undermine the Council efforts to protect its indigenous population. Some other points. Political motivation. The APHLC statement appeared to be politically motivated as it seeks to exploit the situation to advance its own agenda. It is important to avoid politicalizing humanitarian issues and to focus on finding solutions that benefit all parties involved. 2. Not only the Chief Executive Member, every individual citizens of Karbi Anglong has a responsibility to check on the new influx, whether they are from war resources or not. 3. In Karbi Anglong, we have been facing many influxes and we are working to fix it. And lastly, regarding Uttar Borbil, it is not a new influx. They have been residing here for many years since before we were born or during the current Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuliram Ronghang tenureship. I therefore the stand of Team Karbi Anglong BJP made before you all. And then the description all. Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom.